Tere tulemast kõigile, kes te olete tulnud kuulema meie Tartu Ülikooli mobiilsusuuringute labori poolt korraldatavat loengusarja Liikuvuse analüüse planeerimine inimmõõtmeliste linnade jaoks, mis toimub ka ainekursuse transporti planeerimine raames. Ja loengusarja loengutega püüame me katta nii transporti planeerimise loengukursuse vajadusi, kui ka pakkuda laiemalt huvitavaid liikuvuse ja transporti planeerimisega seotud teemasid ja arutelu. Ja see loengusari kestab tänasest kuni 26. aprillini ja me oleme kutsunud rääkima siia loengusarjale liikuvuse ja transporti planeerimisega seotud eksperte ja teadlasi nii Eestist, Euroopast kui ka Austraaliast. Ja loengusarjas otsime vastust küsimusele, kuidas toetada inimmõõtmelise ning sotsiaalselt ja keskkondlikult jätkusuutliku linnaruumi kujundamist liikuvusanalüüsi ja transporti planeerimise kaudu. Et ma ütlen, et me salvestame seda loengut ja see salvestus teeme avalikult kättesaadavaks ka hiljem. Ja kui teil tekib loengu käigus mingeid küsimusi, siis palume hoida need küsimused teil lõpuks, kui meil on planeeritud arutelu osa, või siis kirjutada siia samasse Zoomi chati, millest me siis loeme pärast need küsimused ja kommentarid ette. Ja tänase esimese loengu peab meil Johan Peetre, kes on Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumis transporti arengu ja investeeringute osakonna ekspert. Ja ta vedas transporti ja liikuvuse arengukava koostamist ning tegeleb praegu transporti rohepöörde ja nutikate transportisüsteemide arendamisega. Ja ta räägibki meile täna transporti ja liikuvuse arengukava 2023 koostamisest. Ja nüüd ma annangi sõna Johan Peetrele. Saab oma slaide jagada. Ja, tere kõigile. Küsin üle, kas slaid on näha uuesti? Ja. Väga tore, okei. Täna ma olen mõelnud, et ma räägin siis kõige, räägin kahes osas. Et esimene osa keskendub arengukava koostamisele ja sellega kaasnevale protsessile ja siis teine osa räägib arengukavast endast. Ehk siis saame sellise ülevaate, et mida ma, no, milline protsess oli ja siis milline see protsess ja tulem oli. Kõigepealt tõin siia väga kõrge tasemelise sellise pildi sellest, et milline see arengukava koostamise protsess meil välja nägi. Et sisuliselt meil tegevused hakkasid 2019. aastal arengukava koostamiseks. Ja arengukava sai meil alles vastu võetud 2021 aasta lõpus. Ja protsessis olulisemad märksõnad oli rahvusvahelise transportifoorumi kaasamine, siseriiklik kaasamine nii huvigruppide kui ka nii-öelda tavaliste kodanike kaasamine. Ja kolmas oluline teema oli keskkonna mõjude strateegiline hindamine. Siis arengukava õiguslik raamistik, et miks meil üldse arengukava on või et kuidas see riigis käib meil, et samal ajal, kui me hakkasime arutama, et millist arengukava teha, käis riigi strateegilise planeerimise reform. Ehk siis küsimus all oli tegelikult see, et palju üldse riigis peaks arengukavased olema ja üldine suund sellel reformil oli arengukavade kokku tõmbamine, et neid ei oleks nii palju. Ja päris pikalt tegelikult ei olnud meil ka ühtset vastust, et kas üldse tuleb transporti arengukava või et kas transporti ja liikuvuse teemat hakatakse käsitlema äkki kuskil muu arengukava raames, aga ikkagi otsus oli selline, et transporti ja liikuvus arengukava tuleb. Osadel teistel valdkondadel sedasi ei läinud ja näiteks transporti ja liikuvus arengukavaga liideti ka merendust puudutav. Et eelmisel perioodil oli merendusel täitsa oma arengukava. No ja siit slaidilt oli näha ka seda, et
et arengukava koostatakse vähemalt eelarvestrateegia perioodiks, arengukava kinnitab valitsus, ja, aga arengukava esitatakse riigikogul arutamiseks. No, meil arengukava on järgmiseks 15 aastaks, ehk siis oluliselt pikemaks ajaks ja selle kohta oli ka siis nagu eraldi otsus vaja, et arengukava tuleb pikem kui see tavapärane periood, see 7-10 aastat. Ja et oluline on ka see, et riigikogu tegelikult arengukava ei kinnita, vaid on arutab ja saab esitada ettepanekuid, mida siis valitsus kas võtab pardale või ei võta. Ja arengukava viiakse siis ellu ka programmiga, mis on konkreetselt seotud riigieelarvega, et siis tal on väga konkreetne väljund ka praktikas, et ei ole puhtalt visioonidokument. Ja õiguslik raamistik annab siis ka aluse selleks, et millistes valdkondades on vaja teha keskkonna mõju strateegilist hindamist ja siis no, transporti valdkond on see, kus seda vaja teha on. Mõndadel teistel arengukavadel, kus sellist olulisi potentsiaalseid sekkumisi ei ole, et nendel ei ole vaja teha keskkonnamõjude strateegilist hindamist. Ja nüüd, kuidas me seda koostama hakkasime, et noh, muidugi kõigepealt tegime plaani. Või noh, okei, okay. Kui päris aus olla, siis enne plaani koostamist me juba mingite tegevustega alustasime suure hurraaga. Vaatasime peale eelmisel perioodil tehtule ja hakkasime ka kohalike omavalitsustega konsulteerimistega tegelikult pihta. Aga üks asi, mis on kindel, on see, et tegevusplaan oluliselt alahindas ajakulu. Kuigi me keegi, kes arengukava koostasime, ei olnud noh, nii-öelda esimest aastat riigiasutusest tööl, et siiski suutsime seda ajakulu oluliselt ala hinnata. Et esialgu oli plaan, et arengukava saaks ikkagi vastu võetud hiljemalt 2021. Aasta alguses. Et selline oli meie soov, et kas jaanuaris, veebruaris või hiljemalt märtsis, aga tegelikult kinnitas valitsus arengukava novembris 2021. Ja arengukava siis koostamine algatati formaalselt alles 2019 novembris, kuigi tegelikult tegevused hakkasid 2018 lõpp, 2019 algus. Ja see on siis seotud sellega, mis ma eelnevalt rääkisin ka, et ei olnud tegelikult kindel, et kas tuleb üldse transporti arengukava või see liidatakse mingi muu arengukavaga. Aga samas tegevustega pidi juba pihta hakkama, sest muidu lihtsalt ei oleks jõudnud nendega lõpuni. Siis kohalike omavalitsuste kaasemine, sellega alustasime jah, siis enne tegevusplaani kirja panemist, et mõte oli, et saada niukest üldisel tasemel infot kohalikult omavalitsustelt, et mis nende, kuidas nemad nagu riigi arenguid näevad ja millised mured neil on. Küsisime erinevaid küsimusi, saime 51 vastust. Küsisime küsimusi kohalike omavalitsuste plaanide ja arenduste kohta neil endil, kuidas nad arvestavad liikuvusvajadustega, millised on seni tehtud otsustest, millised investeeringud on head olnud, aga eriti huvitas ka see, et nad annaksid hinnangu, et milline seni tehtust on ebavajalik näiteks või ebaproportsionaalselt palju on kuskil tehtud. Muidugi selliseid hinnanguid eriti ei tulnud, mis oli ka oodatav, aga me lootsime, et äkki ikka tuleb. Samuti nägime 2018 juba, et uuel perioodil on väga oluline roll kasvuhoonegaaside vähendamisel, et siis soovisime selle kohta ka juba eelnevalt kohalikelt omavalitsustelt infot. Siis proovisime juba alguses peale kohalike omavalitsusi suunata sinna suunas, et nad hakkaksid mõtlema selle peale, et mida oleks mõistlik teha piiratud eelarve kontekstis. Et on loogiline, et iga omavalitsus ja iga kodanik soovib maksimaalselt enda piirkonna jaoks, aga need soovid tihti eks ju ületavad seda, mida on võimalik teha. Ja viimaks siis jah, soovisime vaadata, et mis peaks jääma kohalik omavalitsuste pädevusteks, millised peaksid olema riigi ülesanded ja nii edasi. Hmm.
Siis kui saime arengukava koostamise käima, siis moodustasime ka arengukava juhtgruppi. Arengukava juhtgrupp on endiselt jõus, see on kinnitatud ministri käskirjaga. Selle konkreetsema sisu juurde jõuama hiljem, aga koostamisel oli juba vaja, et oleks mingisugune kogu olemas, kes aitaks seda protsessi kuidagi raamistada. Lisaks moodustasime kohe alguses kolm probleemipõhist fookusgruppi või valdkondliku arutelugruppi. Linna ja lähipiirkondade ligipääsetavuse arutelurühm, maa- ja perifeerste piirkondade töörühm ja rahvusvaheliste ühenduste ja kaubavea konkurentsivõime töörühm. Need olid need töörühmad, keda me kutsusime kokku, kuhu me olime mille koosseisu me olime ise komplekteerinud tegelikult või oleme saatnud kutsed vähemalt ja seal osalesid eelkõige siis huvigruppid esindajad või suurte ettevõtete esindajad või kohalik omavalitsuste ja riigi esindajad, et detailselt arutada neid küsimusi. Ja alguses me alustasime siis probleemide kaardistamisega, et ei otsinudki lahendusi ja siis vaikselt läksime üle lahenduste peale. Ja siis tegime ka selliseid laiemaid arutelusid, kus siis need, kes olid enne maapiirkonna probleeme arutanud, said vaadata peale sellele, mida oli linna- ja lähipiirkond näiteks töögrupp arutanud. Siis alustasime ka selle ITF-i ja OECD kaasamisprotsessiga. Eks siis tegelikult see oli meil nagu konsultatsiooniprotsess Euroopa komissioniga, et kaasata vahendeid. Et me nägime, et on võimalik taotleda raha ja kuna me soovisime ikkagi, et tuleks rahvusvahelise kompetentsiga tegijad, et siis hindasime, et võibolla need vahendid, mis meil endal olemas on selleks liiga väiksed. Ja siis õnnestuski meil ITF kaasa saada. Ja muidugi töö riigikogu suunas, et see on saanud jooksvalt enne ka formaalset protsessi käia ja tutvustada erinevaid arengukava teemast, et kuhu hetkel oldi jõutud või millised need plaanid olid. Nii, ministri käskirjaga kinnitatud juhtkomisjon, et kui me juhtkomisjoni komplekteerisime, siis selge idee või mõte oli selles, et see juhtgrupp peaks meil aitama reaalselt seda arengukava koostada. Et me ei tahtnud, et juhtgrupp läheks liialt suureks, aga samas tahtsime, et seal oleks kaasatud need organisatsioonid, kellest oleks kõige rohkem kasu selle arengukava koostamise juures, kes annaksid kõige väärtuslikumat tagasisidet sellele, et kus hetkel protsessis ollakse ja millised on need välja pakutud arengusuundumused. Suur osa sellest muidugi on, ja, nagu näete, avaliku sektori esindajad, aga on ka erinevad katusorganisatsioonid. Siin ma tõin välja need suuremad üritused, mida me siis arengukava raames olime korraldanud. Kõik seotud sellega, et inimesi kaasata. Siin on näha juhtkomissioni koosolekuid, avaüritus oli seal seminar, erinevaid töörühmi, siis tegime väikse sellise ringreisi ümber Eesti, kus tegime seminare. Juhtkomissioni koosolekud ja kõike muud. Et tegelikult need avalik üritus oli ka päris palju, kus saime tagasisidet siis küsida ja probleeme kaardistada ja lahendusi välja pakkuda. Ja ühed huvitavamad asjad, mida me siin tegime, mis ei ole selline standardne kaasamisprotsess, olid need seminarid, kui me oleksime valitsus. Et need olid sellised seminarid, kus me soovisime, et osalejad pakuksid ise välja tegevuskava või plaani, ütleme 10-aastase plaani või 15-aastase plaani, et millised projekte ellu viia. Et selle seminari ettevalmistuseks me siis kogusime kõik ideed kokku, mis varasemalt oldi lauale pandud
erinevate töörühmade raames. Üritasime kõiki ideed ära hinna sildistada. Ehk siis noh, kui oli konkreetne investeeringu mõte kellelgi välja käidud, et siis noh, neid oli võrdlemise lihtne hinna sildistada noh, tuginedes varasemale kogemusele ja ekspert arvamusele, et see ei olnud muidugi noh, nii detailne töö, et me oleks kõigile mingit mõjuhinnanguid ise tellinud või et pigem vaatasime niimoodi high level, et mis millegi hind võiks olla. Kokku meil tuli seal üle paarisaja projekti lauale. Igal projektil oma hind ja oma positiivsed, negatiivsed mõjud ja siis nendel seminaril osalejatel oli ülesandeks need välja valida piiratud eelarve kontekstis, et mida oleks vaja teha ja noh, seal oli ka variant, et leida noh, lisavahendeid näiteks erinevate kasutustasude või maksude näol, et puudu jääki katta, kui oli soov rohkem teha, kui eelarves võimalusi oli. Ja siin pildil on näha, et mänguga tuldi kenasti kaasa ka, et olenemata, et kust eluvaldkondast inimesed olid pärit. Siin ma tegin lihtsalt väikse välja võtta, et millised need projektid meil näiteks olid selles investeerimismängus. Et on siin näha mingit rauteprojekti ja rauteringte projekti, tunneli küsimusi, maapiirkondade säästva liikuvuse projekti ja edasi. Ja siis pärast igat investeerimisseminaari me siis koondasime need tulemused kokku, sisestasime endal Excelisse ja lõpus ka tegime sellised kokkuvõtteid, et millised projektid olid näiteks need, mida valdavalt igas töörühmas sooviti või arendada ja millised olid need, mida ei arendatud. Noh, muidugi siin noh, tuleb nagu aususe mõttes tähelepanu pöörata ka sellele, et muidugi sooviti rohkem teha neid projekte, mille vajalikkusest saadi nagu aru rohkem, mis olid nüüd suured projektid, suure mõjuga projektid, et kui ma teeks seda uuesti, siis ma grupeeriks rohkem projekte, et sellised väikseid projekte ja väiksema mõjuga projekte eraldi seisvalt nii palju välja ei tooks, et see noh, võrdluspilt ei ole muidu lihtsalt aus või et noh, oligi näha, et näiteks gruppid, kus ei olnud merendusinimesi kaasas, siis ei pruugitud aru saada mingitest kai rekonstrueerimiste vajadustest või sellistest tegevustest, et kui küsimus puudutas midagi, mida kõik kasutavad või millest kõik aru saavad, et need ilmselgelt said nagu rohkem toetust. Aga noh, jah, need kaasamised põhijäreldused. Et noh, esimestest töörühmadest tuligi selline tulemus, et kõik inimesed soovivad noh, sisuliselt kõike ja samaaegselt. Ehk siis noh, siin ma olen niimoodi utreerinud, et inimene soovib elada täielikus privaatsuses, aga sinna privaatsusesse peaks viima 2+2 tee, ühistranspordi ühendus, kiire rongi ühendus, võimalusel kuskil lähedal ka lennujaam, aga noh, muidugi, et seal teisi inimesi ka ei oleks, eks ju. Et noh, siis kui sellist pilti me nägime, noh, sellepärast me tegimegi siis need investeerimis või need seminarid, kus piiratud eelarve kontekstis saime natukene paremat pilti, et kui ikkagi raha napib, et mida siis päriselt teha. Ja noh, siin on selline üldine konsensus, et mida siis tuleks ellu viia. Et, see on enam vähem ka selline populaarsus järjestus siin. Et rautühendused olid ikkagi väga populaarsed, erinevate kiiruste tõstmist, elektrifitseerimist, keskkonna välja vähendamist, peatust olukorra parandamist ja kõike muud. Ligipääsetavus küsimused olid olulised, rattataristud ja säästlik linnakeskkond oli väga oluline. Tallinna trammi ühendused oli ka selge, et inimesed, kui ees oli see piiratud eelarve kontekst, ei näinud mõtet 2+2 maanteedel, aga oli oluline, et ikkagi saaks nagu mugavamalt ja ohutult ikkagi suurematest linnadest liiklema, et siis pigem sooviti arendada 2+1 maanteid. Nutikas liikuvus muidugi, merenduse konkurentsivõime, ühistranspordi erinevad arendusprojektid ja keskkonna jalajälje küsimused.
et see oli see üldine konsensus pilt. Siis lisaks kaasamisele ja siis vaatasime peale, et kuhu me 2014 kuni 2020 transporti arengukavaga oleme jõudnud. Selleks koostasime majas ise analüüsi, aga sellel aitas ka raami panna siis ITF-i OECD punt. Oma ressursside analüüs on meil ka tegelikult arengukava lisas juures, et see peaasjalikult koosnebki erinevatest arengukava mõõdikute täituvusest ja transporti majandusülevaatest. See on enamasti avalikult kättesaadav statistika lihtsalt, et mis siis sai kokku lepitud eelmise arengukava ka, et millised on need indikaatorid. Siin on see lühike kokkuvõtte 2014-2020 arengukava peamist indikaatorite täitumusest. Siin saab öelda siis, et liiklusõnnetuses hukkunud arvu vähenemine on liikunud õiges suunas. Oli ka paar heas mõttes anomaalset aastat, kus see sihttasega saavutati. Kokkuvõtte see olukord võiks olla parem. Ettevõtete juhtide hinnang transportisüsteemile, et seal oli see moment, et metoodika vahepeal muutus ja see tõttu pole need alguse ja lõpuskoorid oma vahel võrreldavad, aga olukord on suhteliselt okei. Siis ühistranspordi kasutajat osakaal tööl käijate hulgas, et seal on näha, et selgelt on tegemist selle probleemkohaga. Et kui sihtase või see soov oli, et see oleks 25%, siis see jäi lõpuni saavutamata. Ja nüüd COVID mõjul on näha, et see olukord väga ei paranenud ka, kuigi nüüd on näha, et ikkagi kui siia juurde võtta see, et inimesed töötavad ka kodus, et siis see pilt muutub natukene ütleme, huvitavamaks, et ei ole võibolla nagu nii must, kui esialgu võib tunduda, aga võiks oluliselt parem ka olla. Järgmine indikaator maanteeliikluse keskmine kasv ja suhe SKP kasv, see näitab siis seda, et ütleme, kui üldiselt SKP kasvuga kaasneb see, et inimesed liiguvad autodega rohkem, et siis soov oli seda trendi natukene pidurdada ja polnud ka eriti hästi õnnestunud. Kasvuone kaaside heitkogused, seal tulemus saavutati, aga võib öelda, et see eesmärk olid ka väga ambitsioonikas. Majandusanalüüsi tulemustesse ma detailselt ei lähe, et seda saab selt arengukava lisast lugeda. Et siin ma lihtsalt saan öelda seda, et selle koostamist toetasid meil majandusarengu osakonna analüütikud ja selleks meil mingit eraldi ressurssi vaja ei läinud, et saime oma jõududega hakkama. Nüüd siis mõtlesin, et räägin natuke sellest rahvusvahelise transportifoorumist ka, et ja juba mainisin, et alustasime Euroopa komissioniga konsultatsioonidega 2018 ja 2019 siis sõlmiti ka leping ITF-iga. Siin oli siis see moment, et kuna ITF-i näol on tegemist rahvusvahelise organisatsiooniga, siis ei pidanud Euroopa komission tegema hanget, vaid sai teha otse pakkumuse ja ITF oli nõus. See oli ühtlasi ITF-i esimene riigipõhine analüüs, et varasemalt nad ei olnud sellised riigipõhised poliitikanalüüse teinud. Ütleme, nad olid mingid case studies ja teid sellised pisemaid, näiteks mingid Dublini või sellised konkreetse teemapõhised, aga mitte laiesid üle riigilisi transporti küsimusi lahendavaid analüüse nad poolt teinud. Lõpuni välja tegelikult me ei tea, palju see analüüs maksma läks, sellepärast, et meilt raha läbi ei liikunud, aga me kujutame ette, et see, mis see hind võis olla, et seal ITF-i poolt tuli 16 pealine rahvusvahelise kogemusega tippekspertide meeskond, et kes on varasemalt olnud kas kuskil ministeriumides juhtivatel positsioonidel konsultatsioonibüroodes ülikoolides. Ja tulemused said meil valmis septembris 2020, ehk siis protsess oli ka suhteliselt pikk. Selle
töö raames mitte ainult ei hinnatud meie poliitikaid ja mitte ainult ei olnud tegemist siis sellise kvalitatiivse poliitikanalüüsiga, aga ITF koostas ka strateegilise high level mudeli poliitika mõjude siis hindamiseks. Et see ei ole väga detailne mudel, et see ei ole selline mudel, millega saab näiteks mingit liinivõrku planeerida või sellised konkreetseid suhteliselt mikrotasandi sekkumisi teha, aga sellega võib näha suurte poliitikate potentsiaalseid mõjusid. Et siin on lihtsalt siis see pilt, et kuidas näiteks see mudeli koostamise protsess oli, et kuidas neid ühistranspordi või neid isikliku liikumisega seotud sõite modelleeriti, et saada teada näiteks CO2 emissiooni. Siin pildi peal on näha siis seda, et millistest tasemetest mudel rääkis, et näiteks riiklik mudel oli jaotatud sinna näha olevatesse valge piirjoonega eristatud tsoonideks ja urban mudel keskendus ainult siis Tallinn Harjumaale. See oli lihtsalt see valik, et kuhugi peab keskenduma, et kõiki ei jõua ära lahendada, aga põhimõtteliselt on võimalik ka sellega edasi tööd teha ja ka seda edasi arendada. Hetkel Transportiamet on selle aluseks võtnud, et arendada oma mudel, oma liikuvusmudel. Nüüd ITF analüüsi põhijäreldusti juurde. Esimene soovitus on suhteliselt ilmne, aga samas üks kõige keerulisemaid, ehk siis teha analüüsi enne otsuste langetamist. Ehk siis see on see küsimus, mis puudutab seda vastuolu nii-öelda teadmispõhise poliitika kujundamise ja poliitika vahel. Et tihti poliitilised valikud ei pruugi olla sellised, mis on nagu tulenenud eelnevast analüüsist. Aga see ei tähenda, et me ei peaks sinna suunas liikuma. Siis soovitati reformida asutuste struktuuri. Siin meil oli kerge nagu vastuolu või tulemus oli erines sellest, mida OECD soovitas. Et OECD ei soovitanud luua transportiametit, vaid ta soovitas teha seal veel põhjalikuvaid ümberkorraldusi, aga selleni me päris ei jõudnud. Siis soovitati uuendada põhjalikult taristu hankesüsteemi. Seal nähti probleem, et meie hankesüsteem on liiga, kuidas öelda, jäik. Et me tõenäoliselt maksame liiga palju oma taristu eest. Et see annab tegid sellise statistilise analüüsi riigihangete süsteemist ja viitasid sellele probleemile. Siis kindlasti nad soovitasid mitte teha PPP projekte või ainult sellistes valdkondades, kus esineb konkurents, ehk siis ütleme maanteedel PPP-si mitte teha. Laiendada transporti taristu maksustamist ja eelkõige selleks, et toetada kliimapoliitikat, aga selle mõjud on muidugi ka sellel, et eks ju inimmõõtmeline linnaruum ja kõike muud. Ja viimane huvitav on, et Eesti ei peaks püüdlema piirkondlikus transportikeskuseks, et see oli viide sellele, et see püüdlus olla nagu transiitkeskus, et see ei ole jätkusuutlik, see on liialt volatiilne ja teha investeeringuid vaid transiidi teenindamiseks ei ole mõtekas ega tasuv. See on eriti aktuaalne siis praeguses olukorras, kus on ka meil naaberriikide Läti-Leedu puhul näha ju, et need kaubamahud, mis on eelnevalt tulnud, on eks ju kõvasti seotud olnud Vene, Valgevene ja Ukrainaga. Täielik hat-trick praegu selles mõttes. Siis ITF analüüsis on näha ka avalikult seal see modelleerimistulemusi, et on toodud seal välja terve rida poliitika sekkumisi,
need tehtud high ambition ja low ambition senaariumiteks on võimalik võrrelda siis nende mõju võrreldes selle baasstsenaariumiga. Ja noh, on näha, et tegelikult nende suurte poliitika sekkumise tulemusel vähemalt noh, modelleerides on näha, et on võimalik kasvatada oluliselt ühistranspordiga liikujate arvu ja autokasutajate arvelt. Siin on näha näiteks siis ka rongiliikluse tulemusi, et kui suurendada raudteel kiirusi ja tihendada sõidugraafikuid, et kuidas oleks võimalik kasvatada siis raudteereisijate arvu. Ja noh, kusjuures need senaariumid praegu ei arvesta veel nende rong koosseisudega tegelikult, mida meil optsiooniga on võimalik veel täiendavalt soetada. Ja aga see ITF-analüüs on hästi pikk ja põhjalik, et sellega võib iga üks eraldi ka tutvuda, et sellel rohkem ei pööra tähelepanu. Siis KSH protsess. KSH protsess esimene nota bene on see, et KSH on eriti pikk protsess, kus on väga palju etappe juba seadusega paika pandud, millest ei saa üle ega ümber. Esialgses kavas oli meil kirjas, et KSH tuleb ära teha 454 päevaga. Tegelt saime 446-ga. Sellise efektiivsuse saavutasime sellega, et kõiksugused tähtajad, mis olid sätestatud hankjale, et noh, et kui mingid dokumentid meile laekuvad, et siis oli ka seal mingisugune tähtaeg, et kaua me tohime neid menetleda, et me tegime kõik asjad noh, nii kiiresti, kui me nagu füüsiliselt suutsime põhimõtteliselt, sest noh, me teadsime, et kui KSH valmis ei ole, siis arengukava ei kinnitata. Näiteks ühel kooskõlastusringil keskkonnaministeerium ei kooskõlastanud meie arengukava see tõttu, et selleks hetkeks polnud KSH vastu võetud. Et see oli selge, et KSH pidi nagu valmis olema, et arengukava saaks vastu võtta. Ma olen siia pannud KSH vajalikus kahe küsimärkiga. See puudutab seda riigi strateegilise planeerimise raamistiku, et kui meil on praegu arengukavad niivõrd suured ja niivõrd üldised ja niivõrd pikaajalised, kus ei ole enam nii palju neid detailsed sekkumisi, siis KSH saab nagu neid oma soovitusi ja analüüse teha ka selle üldise pinna pealt. Eks siis kui võrrelda näiteks 2014-20 arengukava ja meie 2021-35 arengukava, siis no, see detailsus ja see tase on hoopis erinev. Et see KSH-l oli väga selge ja loogiline roll selle 14-20 arengukava juures, aga see praegus arengukava juures ma ütleks, et meil oli tihti oli nagu raskusi selle KSH juures, et mida see KSH saab üldse nagu hinnata. Et sellele tuleb laiemalt nagu riigis tähelepanu pöörata ja seda teemat analüüsida. KSH leides sisuliselt, et arengukava mõjud on pigem soodsad ja noh, ta ka nagu kordas neid ITF-i tegelikult soovitusi, et määrata prioriteetsust, teha tulukulu analüüs enne otsuste langetamist ja nii edasi. Nüüd arengukava sai kinnitatud meil eks ju novembris 2021 vedab vastu võetud. Et see protsess oli jah niimoodi, et me saime selle lõpuks esitada valitsusse enne 2021 suve, siis oli suve puhkus Riigikogus. Riigikogu lõpuks võttis selle arutelule septembris. Riigikogu poolt sisulisi muudatusettepanekuid tehtud ja valitsus võttis arengukava vastu 11. novembril. Et kui nüüd mõelda sellele protsessile ka, et kui Riigikogu peab arutama ja valitsus võtab vastu, et noh, iga üks saab mõelda, et kas ja kuidas võiks seda süsteemi nagu parandada, et kas sellel, et kui võrd mõtekas see sedasi on. Nüüd arengukavast endast, et milline see arengukava lõpuks sai, et siis siin on
välja toodud need arengukava peamised eesmärgid. Esiteks eesmärk seotud liiklusohutusega, et hukkunud arv 3 aasta keskmisena ja ei ületaks 30, nagu nägite, siis praegu see oli kuskil seal 50 juures. Siis et vähendada transporti kasvuhoonegaaside heitkoguseid. Nende selle heitkoguste juures ma pean selle nota bene ütlema, et see ei arvesta, see arengukava ei arvesta praegu menetluses olevat Fit for 55 paketti ja neid Euroopa Liidu rohepöörde algatusi. No lihtsalt selle pärast, et need pole eks ju vastu võetud ja no eks siis näis, et kui need vastu võetakse, siis peame selle arengukava uuesti lahti võtma ja oma korrektuurid tegema. Aga on selge, et kuigi sinne eesmärk on ambitsioonikas, siis jääb see alla sellele ambitsioonile, mis praegu selle Fit for 55 juures menetluses on. Siis eesmärk merenduse konkurentsivõime kohta, siis modaalnihke eesmärk, et kasvatada raudtee kaubavea osakaalu ja ühendatuse eesmärk. Allpool on siis alaeesmärgid näha, et transporti energiakulu vähendamine ja taastuvenergia osakaalu tõstmine ja siis ühistranspordi ratturite jalakäijate osakaalu tõstmine. Ja arengukava jah on aluseks siis eurovahendite kasutamisele. Nii, ja arengukava elluviimine. Et arengukava elluviimist koordineerib siis juhtkomisjon ja juhtkomisjon all on rakenduslikult teemakomisjon, et kõik see peab kokku jooksma sinna ülesse. Et praegu on meil töös ühistranspordi aktiivse liikuvuse ligipääsetavuse teemakomisjon, teised teemakomisjonid ei ole veel komplekteeritud. Ja ühistranspordi teemakomisjonil on oma tegevuskava ja seal on oma formaat, mis käib aktiivselt koos ja siis tegeleb selle teemaga. Teised teemakomisjonid tuleks ka nüüd kiiremas korras siis komplekteerida. Nii et jah, arengukava siis viime ellu programmiga, sellest ma ka põgusalt rääkisin. Ja noh, sisuliselt on nüüd see, et jah, et kõik tegevused, kõik investeeringud peavad olema kooskõlas arengukavaga. Ehk siis kui mingisugune meede või investeering ei ole kooskõlas arengukavaga, siis seda ei saa teha. Ehk siis kui keegi peaks mingisuguse meetme välja töötama ja kooskõlastuse saatma, mis töötab vastu arengukava eesmärkide saavutamisele, siis tegelikult ei tohiks seda investeeringut teha arengukava järgi. Ja äärmisel korral, eks ju, kui on ikkagi ülivajalik asi, siis tuleks arengukava muutmine teha ja arengukava muuta. Siin ma tõin, see sõõrik näitab praegu Eesti transportisüsteemi kasvuhoonegaaside jaotumist erinevate transportiliikide vahel. Ma tõin selle selleks siia, et see tegelikult ilmestab meie arengukava sellist üldist suunda, milleks on siis transporti keskkonnamõju vähendamine. Ja noh, seda saab kahte viisi. Üks on see, et me eks ju noh, kõige efektiivsemad on need sekkumised, mis vähendavad üldse vajadust motoriseeritud liikumise järele või siis liigutavad inimesi efektiivsemalt, ehk siis mitte üksinda, vaid koos. Või siis kolmas variant on see, et need liikumised tehtakse siis säästlikumate liikumisviisidega. Ehk siis eesmärk on, et hammustada ära neid tükke, mis siin sõiduauto juures on, teha bussidega liiklemist keskkonnasäästlikumaks ja kasvatada no, raudtee ja merendus osakaalu nii reisete kui kauba osas. Siin on see pilt, et enne ja pärast, et 2018 kasvuhoonegaasid ja 2035 kasvuhoonegaasid, need on need, mida me oleme põhimõtteliselt suuteliselt saavutama praeguse arengukava tulemusel. Et kõik edasine, no, see nõuaks täiendavad investeeringuid või sekkumisi. Ja siin on näha transporti energia tarbimise graafikud, kütuse tarbimise graafikud teratsjaulides kuni 2050. No, ja siin on näha siis, et kui me kasvatame elektri osakaalu, no, kuna elektri on nii palju efektiivsem kui vedelkütused, et siis väheneb üldine transporti energia tarbimine. Siin me praegu ei erista vesinikku, sellepärast, et meil ei ole lihtsalt praegu piisavalt teada,
et me oskaks teha mingisuguseid adekvaatseid projektsioone vesiniku osas, et mis osakaalu see hakkab omama, et need tuleb siis uuesti teha, kui meil rohkem teada on. Praegu oleme juba ühe institutsionaalse uuenduse teinud, et oleme teinud transportameti, ühendanud VTD lennu- ja maanteameti ja oli meil analüüs ka raute valdkonna juhtimismudeli osas. Siin otsuseid tehtud veel ei ole, aga see pidi kandma nagu indikatsiooni, et mis võiks edasi saada nagu rauteest, kui eelmisel slaidil on näha, et VTD, lennu ja maante teema on meil transportiametis, siis raute on eraldi. Samas see analüüs, ütleme, et see ei olnud nagu eriti palju lubav, et oleks mõistlik teha mingisuguseid ümberkorraldusi sellega seoses, et kuidas nagu raute planeerida, et võib-olla lihtsalt mingit täiendavat modelleerimis või pädevuskompetentsi kasvatada transportiametis. Ja siis on alustatud ka ühistranspordi institutsionaalsete uuenduste ettevalmistamisega ehk välja töötama siis neid mudeleid, et kuidas paremini mitmeliigilist ja oma valitsuste ja ühistranspordi keskuste piiri ülest ühistranspordi korraldada, teha ja näiteks ühtsed pileti tooteid, linde planeerimist ühildada ja need asi, et sellega tööd käivad. Käin siis hästi kiirelt üle ka need planeeritavad investeeringud, et nendele ma ei keskendu väga detailselt, aga lihtsalt, et näidata. Et meil eesmärkeks ju on rongireisete arvu kasvatada, et praegu meil enne COVID-kriisi oli meil 8 miljonit reisijat aastas, eesmärk on, et 20 miljonit reisijat oleks raudteel. Mida me selleks teeme? On olemasoleva raute kiiruste tõstmine 160 kilomeetril tunnis, raute elektrifitseerimine, uued rauteühendused, Rail Baltica ja Rail Baltica kohalikud peatused. Praegu on juba ehitamisel 6 Skoda elektrirongi ja hankes on optsioon veel täiendavale 10 rongile, mida on plaan siis realiseerida moderniseerimisfondi toel. Ehk siis sisuliselt tuleb 16 uut rongi ja lisaks Rail Baltica siin see 1600 miljonit on eks ju nurk sulgudes, sest eks ju tegelik maksumus läheb piirem selgelt kallimaks. No ja siis see kogu see ülemiste piirkonna ümberkujundamine ja seal see sorteerimispargi ümber kolimine see tõttu, et sealne piirkond saab uued funksionaalsused. Siis tentiga, tent arendamisega siis ühendame vana sadama, selle trammiliini pikendamisega, Rail Baltica ühisterminal ja ka siis teised ühistranspordi sõlmpunktid, et nendele on ka veel 16 miljonit eurot meil plaanis anda. Lisaks trammiliinide pikendused, umbes 38 miljonit eurot meie poolt, millele siis täiendavalt peab omavalitsus juurde panema see kas või 30%. Ja siis rattateede põhivõrgustikuks ja parklateks 42 miljonit, millele samuti ootame, et siis omavalitsused paneksid oma osaluse veel juurde. Siis natukene vesinikust alternatiivkütustest, et vesiniku terviktehnoloogiateks avame praegu siis 50 miljonise toetusvooru, oleme juba ära jaganud siis 4 miljonit eurot, edab 5 miljonit eurot vesinikuks ja 4 miljonit eurot elektriks, et 5 miljoni eest siis teeb utilitas Tallinnas vesiniku tootmise ja kasutatakse esialgu siis taksonduses. Aga kui tulevad avalikud tanklad, et siis on seda võimalik ka mujal kasutada. Ja elektribussideks siis jah, et Tallinn ka samuti võitis ja saab siis 15 elektribussi koos laadimistaristuga selle eest. Et eks näis, mis selle 50-ga siis tuleb, et mida ja kuhu ja kuidas. Ja siis moderniseerimisfondist on meil eraldi 130 miljonit siis vähese heitega või siis energiatõhusa ühistranspordi arendamiseks veel. Plaanis.
Ja kui näha, siis nende kõikide muude summade juures on ka 159 miljonit maanteede jaoks, et see näitab ka seda prioriteetsust nii riigi kui Euroopa vaatest, et suurem osa vahenditest läheb tegelikult ikkagi säästvate alternatiivsete liikumisviisid arendamisse ja, ja väiksem osa läheb siis maanteedesse ja sealsetesse sekkumistesse. Noh, siin on jah mingisugune hulk neid CO2 vähendamise meetmed, mis on nagu plaanis ja siis joone all on siis kõik need küsimärgid erinevatest fiskaalmeetmetest ja sellest, et milline see pakett on sellest Fit for 55 paketist, et mida me oleme kohustatud üle võtma või mis roll jääb nagu riigile otsustada. Ja noh, kõikide nende eelnevalt toodud investeeringute juures ongi see jah, et need on perioodi 21 kuni 27 investeeringud, et arengukava on aastane 35, et siis kuna meil arengukavas on ka ette nähtud, et 5. ja 10. aastal hiljemalt toimuvad arengukava ülevaatamised, et siis kõik need investeeringud tuleb ka siis vastavalt üle vaadata, et kindlasti ei lõppe eks investeeringud otsa 27. aastaga, vaid toimuvad ka edasi kuni 35. Ja nagu ma alguses ka mainisin, et siis selle Fit for 55 seoses me oleme täiesti arvestanud, et peame arengukava tõenäoliselt lahti võtma juba enne 5. aastat. Ehk siis ma ei tea, järgmine aasta olenevalt, et millal selle Fit for 55 kuugi jõutakse. Ma tegin minu poolt ettekande osa on nüüd läbi, et siis saame küsimusi võtta. Aitäh, Johan Peetre. Ma arvan, et see oli väga hea ülevaade nii sellest protsessist, mis teil tuli selle käigus läbi teha, kui ka see, et mis siis lõpuks tulemuseks sai ja mis on need peamised suunad. Et kõigepealt ma küsin, kas meil tudengite seas on mõned küsimused? Kõik praegu raputavad pead. Vaatame ka chatist, et antke käega märku, kellel on tekkinud küsimus. Et meil saaks tekkida ka arutelu sellel teemal. Praegu vaatan siin küsimusi ei paista olevat. Et võib-olla ma küsiks siis kõigepealt ise alustuseks, et te tegite väga põhjaliku eeltööd, aga et kuidas praegu tundub, et kas on nagu midagi, mida sa praegu seda protsessi läbinuna nüüd teistmoodi teeksid, just selle nagu arengukava koostamise protsessi mõttes? Väga keeruline öelda. No, võib-olla oleks nagu praktiline olnud see, et kohe algusest peale näiteks võtta kaasa selle keskkonna mõju strateegilise hindamise tegija. Et see oleks üks asi, mis võib-olla seda natukene lihtsustaks, et ei oleks nii suurt nagu ajalist survet selle peal. No, siis me oleme mõelnud ka seda, et kuigi see nagu ITF-i kaasamine oli selles mõttes hästi vajalik, et varem pole Eesti transportipoliitika kohta tehtud nii põhjaliku analüüsi välisekspertide poolt. Et selles mõttes see oli hästi vajalik, aga teisalt see jäi ikkagi kuidagi nii high leveliks, et ta ei saagi ju ilmselgelt minna nii detaili, sellepärast, et need inimesed ei ole ju, eks ju tuttavad kohaliku olustikuga, et nad saavadki tuua seda rahvusvahelist vaadet, parimaid praktikaid, vaadata niimoodi kõrvalt seisa pilguga. Aga eriti selle arengukava nagu lõpu või kirjutamise juures oleks võib-olla abi olnud ka sellisest kohalikust vaates või kohalikust abist, et see nagu sisu niimoodi paika loksutada. Selle sisu poole pealt mul oli ka küsimust, et kas see juhtgrupp või sa ise, et kas sa jäid rahule selle arengukavaga, mis siis lõpuks nagu valmis sai või oli nagu midagi, mis jäi kripeldama, mida oleks võinud teistmoodi sellest välja tulla. Et ma ei oska öelda, võib-olla on praegu nagu liiga vara hinnata seda, et see on nagu alles vastu võetud ja alles valmis saanud, aga et kuidas sa tunned ise selles osas? No, oleks natukene tahtnud
suuremat ambitsiooni tegelikult isiklikult sinna arengukavasse. Aga no ongi selge, et tuleb leida see kompromiss selle ambitsiooni teostatavuse ja poliitilise reaalsuse vahel. Et on, no on, on oli, oli nagu selge, et seda ambitsiooni poleks saanud kõrgemaks kruvida tollel momentil. Ja no see tõttu on ka näha, et nüüd paari aasta pärast tuleb see arengukava uuesti lahti võtta ja see ambitsioon sinna ikkagi sisse tagasi panna. See kõrgema ambitsioon, et kui meil oli näiteks oma Soome kolleegidega just eile nende arengukavast koosolek või arutelu, siis no, nemad ütlesid, et nende arengukava on suhteliselt in line või noh, et vastab sellele Fit for 55 ambitsioonile. Mm-hmm. Et no, muidugi on näha, et ka seal no, Soomes on ju varasemalt erinevad transportimaksud juba kehtestatud, sõiduki registreerimise omamise no, erinevad tasud, et meil seda poliitilist valmisolekut hetkel ei ole. Et sellest välja toodud jutust ka, et kui sa nimetasid, et arengukava on nagu väiksema ambitsiooniga kui need projektid või mis on juba osad nagu ei ole kinnitatud, aga on nagu mõtlemisel, et sellest juba tulebki see suurem ambitsioon, kui need ära kinnitatakse. Sain ma sellest õigesti aru. Ei, no arengukavas ikkagi on meil kõik projektid, mida me ellu viime, aga lihtsalt, et meil jäi joone alla ja ei teatud mõtteid, mida saaks teha ja mida oleks küllap ka mõistlik teha nende eesmärkide saavutamiseks või nende saavutamise kiirendamiseks, aga mida ei ole no, praeguses olustikus võimalik teha. Mm-hmm. Vaatan, meil on ka üks käsipüsti, et Kadi Metsamaa, et sa paneks omal mikrofoni sisse ja küsid otse. Ja, aitäh, väga põnev ettekanne oli, väga meeldis ka see soovitus, et rohkem peaks otsuseid tegema analüüside põhjal ja samas tõepoolest, et selline suur analüüs on hästi selline üldine, mis on nagu alguseks, aga võibolla küsimus ongi selles, et kuidas teha neid häid analüüsi, mille põhjal otsuseid teha ja kes neid analüüs peaks tellima, et kindlasti on nagu piiratud vahendid, piiratud oskused, sageli kõik liikatakse eraarendajate kaela sageli ja kes teevad siis sellisel juhul natukene võibolla ka liiga kitsalt seda, et sellest liikuvust peaks vaatlema natukene suuremalt, et kuidas see arengukava või selliste diskussioonidega võiks olla see asi hästi välja näha nii, et need analüüsid, mis tehakse, vastaksid ikkagi nendele küsimustele ja nende põhjal oleks võimalik häid otsuseid teha. Ja ei väga keeruline vastata. Et noh, meil on nagu selline tunne vähemalt endal, et selliseid üldisemaid ja üldisemaid analüüse ja mõju hinnanguid peaks olema suuteline riik ise tegema. Et kas see võiks olla, see funktsioon on läinud meil transportiameti, kuidas selle nimi on, et liikuvuse planeerimise osakonda või see talit või struktuuri ühesõnaga, kes endal neid pädevusi arendab, oli ka arutus all, et kas seda sellist kompetentsi rohkem tekitada ministeeriumisse endasse, see oli ka ITF-i tegelik soovitus, et sellist tööriistade välja arendamine, haldamine ja igapäevane nagu käitamine peaks olema tegelikult ministeeriumis, et no, vajadusel saaks koheselt mingitele ideedele mudelite kaudu anda hinnangud juurde ja siis minna ministri juurde, et teil oli selline idee, kui me sellise idee teeme, siis on sellel sellised mõjud, noh, kas või haige leveli, et me ei pea minema iga idee pärast tegema väga detailset CPA-d, et me, see ei ole lihtsalt nagu teostatav ajalistel ja rahalistel kaalutlustel, aga kui no, sellised tööriistad on välja arendatud, et siis vähemalt saab nagu mingid üldised hinnangud anda, et praegu no, selliseid tööriistu meil otseselt, no, meil on mõned on, aga neid ei ole nagu sellised, millega me ise rahul oleme, et ikkagi palju tuleb meil teha nii-öelda käsitööna, kui me soovime juba nagu
sellises ideede staadiumis anda hinnanguid ilma, et me peaksime tegema hanke või kaasama kuskilt väljapoolt endale neid tegijaid. Aitäh, ma vaatan, meil on tulnud veel üks küsimus Evelin Jürgensonilt. Ja ma ka tõssin ka, et huvitav ettekanne oli ja selle sama viimase küsimuse osas, et see ei olegi küsimus, see on pigem kommentaar, et mida ma olen siin jaganud ka nagu riigiasutustega, et tegelikult meie naaberriikides, Euroopa teistes riikides on see lahendatud selliste nii-öelda keerulisemate küsimuste nagu arendamine koostöös ülikoolidega, et mitte, et siis iga asi käib läbi hanke, vaid ongi koostööpartnerid juba ülikoolides, ütleme meie lähinaaber Soome, et seal on ju vastavad professorid, et on professor koostöös siis näiteks meie tegeleme maaküsimustega, et seal on samasugune nagu maaamet, et maaamet ongi võtnud endale osaliselt siis selle professori rahastamise ülesande ja nad saavad pöörduda siis vastavate küsimustega vastava professori poole, kes siis pakub nii-öelda tuge siis nende vastavate küsimustega. Ja sama on siis Holland on enda jaoks sellised lahendused leidnud, et eks me siin võib-olla riigitasemel ja üldse oma riigis peame mõtlema, et kuidas neid kompetentsid keskusi tekitada, et see oleks kindlasti kasulik nii sellele riigiasutusele, sest siit käis ka praegu jutust läbi, et äkki peaks tekitama endale kompetentsikeskust või veel paremini seda nii-öelda inimesi juurde tooma, kes oskavad, et samas võiks seda koostöös teha ülikool riigiasutus. Jah, ma saan aru, et meil on see nii-öelda riigihanke ja kogu see süsteem seal, aga ma olen ka oma nende välispartneritega rääkinud, et igaajaliselt see nii-öelda see riigihanke süsteem ei tööta, sest mitte kuskil ei ole kompetentsikeskus sellisel juhul. Nii et selles mõttes võiks selles pikemas perspektiivis mõelda, kuidas me oma riigis edasi lähme. Aitäh. Ivo küsimus siin, et selle jalgratta osakaalu kohta, et ITF-i analüüsis olid need graafikud enamasti, kas nad olid reise kilometri kohta või vist oli see mõõtühik, et siis seal see osakaal ongi nagu väiksem. Et kui sa vaatad osakaalu liikumistest, siis see on nagu suurem, sellepärast, et sellega jalgrattaga läbitakse lühemaid distantse. Aga no eks see on jah, oleneb nagu sellest, et kui ambitsioonikad me lihtsalt oleme ise ka, et kuivõrd neid suuri sekkumisi me teeme, et ega see mudel ei ole ka, mida ITF tegi selline kõike hõlmav, et ma ei mäleta, mis see senaarium seal täpselt oli, aga sisuliselt seal see eeldus oli see, et teatud osa ruumist, linnaruumist siis antakse jalgratastele ja selle läbi muutuvad siis jalgrattega läbitavad distantsid muutuvad kiiremaks. Ja siis see mudel siis arvutas, et kui jalgratta konkurentsi viime paraneb, eks siis kui eelnevalt läheb näiteks ebasobivate fooritsüklite ja puuduva tarista tõttu mingiteks teekondadeks 15 minutit ja pärast läheb 12 minutit, et milline see shift siis tuleb. Ja teine on nagu see ka, et kuna selle mudeli koostamise hetkel ei olnud tegelikult Eestis tehtud üleriigilist liikuvusuuringut, et esimene üleriigiline liikuvusuuring sai valmis eelmise aasta lõpus, siis tugineti tegelikult mudelis selle modal splitti ja nende nagu määramisel nendele töödele, mis on tehtud Tallinn-Harju liikuvuskava raames. Ehk siis kindlasti need mudelid saavad minna täpsemaks, kui meil on geograafiliselt eristatud piirkonnad, et need kindlasti ei käitu nagu kõik niimoodi homogeenselt. Me tegelikult selles mõttes tulebki seda ITF-i analüüsi ja need mudeldamistulemusi vaadata selle ITF-i analüüsi kontekstis, et see ei ole kindlasti nagu see, et see on nüüd meie mingi maksimum või miinimum, milleks me oleme võimelised, et see on lihtsalt see, mida analüüsiti ja mis tulemusele jõuti. Siin kohal tahaksingi küsida üle, et kõigepealt Johan suurepärane ettekanne, et aitäh, väga huvitav oli kuulata, aga nende andmete ja analüüste koha pealt, et jätkata veel seda joont,
Mis on see riigi poliitika tuleviku jaoks, et kui nüüd sai praegu üks liikuvusuuring tehtud, siis kuidas edasi, kas seda on kavas rutiinselt teatud sammu tagant korrata, teatavasti uuringut on vaja, et modelleerimisele sisendit anda või on veel mingisuguseid plaane sellise rutiinse liikuvusega seotud andmeseire jaoks, et ka mobiilpositsioneerne võib siin olla see, mis tegelikult näitab ära ka selle ajalise dünaamika, lisaks ruumilisele dünaamikale, mitte ei peegelda end ühte aja hetke ja nii edasi. Et mis see riigi vaade andmetele täna on ja kes kuidas saaks siis või kes nagu vastutab ka selle eest, et need andmed on kogutud ja need andmed on kättesaadavad nii avalikule sektorile, erasektorile kui ka uurimisinstituutele või asutustele. No meil on praegu niimoodi, et me töötame selle nimel, et võimalikult palju andmeid läheksid automaatselt juba sinna riiklikus statistika tööde tellimusse. Et see on see esimene suund, et kui need on statistika tööde tellimuses iga aastaselt sees, et siis teatud hulk andmeid juba läheb automaatselt läbi statistikaameti nagu kättesaadavad. Siis teine osa on jah, see, mis puudutab liikuvusuuringuid, et neid on tõesti plaanis perioodiliselt teha, et mitte, et need ei ole kindlasti mõtet iga aasta teha ja tõenäoliselt ei ole iga teine aasta ka võib-olla mõtet neid teha, aga neid kindlasti tehakse, selle eest vastutab transportiamet. No siis kolmandaks on see, et mingite andmete masinloetavalt kättesaadavaks tegemine, et no siin on no küsimus, no jah, et kindlasti andmete jääkse nagu kättesaadavaks, lisaks on see, et näiteks ühistranspordi andmed, et sellel teemal me peame veel nagu arutama ja leidma selle lahenduse, et kuhu suunas me nagu liigume, et praegu on ka ülevaatamisel ja arutlusel ITS-direktiivi muudatus ja sealsete määruste muudatus. ITS-direktiiv on näiteks muulgas see, mis siis reguleerib mitmeliigiliste liikuvusteenuste nagu avaandmete jagamist, et millised andmeid millises koosseisus jagatakse. No need on kõik näiteks aluseks ka sellele, et planeerida erinevaid liikuvusteenuseid. No me räägime siin mingitest maasirakendustest või kasvi reisi planeerimisest, eks ju, et kõik sellised asjad on ka praegu nagu laual ja me peame nagu välja mõtlema, et kui ambitsioonikat me soovime või saame olla ja millises nagu ajaperspektiivis eelkõige, et noh, loogiline on, et need asjad kindlasti nagu välja arendatakse, lihtsalt küsimus on, et millal ja millises nagu järjekorras. Ja suur tänu. Siit edasi selle sama küsimuse jätkuks, ma arvan, et on mul küsimus, et kui palju mõeldud sellele, et erasektori andmeid kasutada. Et näiteks samuti, mis sage tõi välja mobiilpositsioneerimise andmeid või siis bussi ühistranspordi valideerimise andmeid või päris mitmed andmetüübid on erasektori kasut või käes hallata. Et nagu neid oleks võimalik lihtsamal viisil liikuvusanalüüsideks või ka siis seal statistikaameti süsteemis kasutada? Ja kõik on teada ka, jah, meil on need arutelud kogu aeg käimas ka, et kuidas neid niimoodi paremini koguda, kas automaatselt koguda ja kuidas analüüsida ja need asi, et on olnud siin debattid andmekaitse inspektsiooniga ja justiitsministeeriumiga nendel teemadel ka. See kahjuks ei ole nagu nii lihtne kõik. No, lisaks on see, et mingitel andmete puhul, et no, on küsimus ka eks ju rahas ja selles, et mida on mõistlik koguda ja mille jaoks. No näiteks see ITF samamoodi kasutas neid mobiilipositsioneerimise andmeid, aga no see, nad ütlesid, et teatud modelleerimistegevuste jaoks olid need ikkagi piisavalt ebatäpsed, et sellest oli kasu, aga mitte nii palju, kui nad nagu lootsid näiteks. Et eks see on siis selle nagu mudeli ülesehitamise küsimus, mida transportiamet nüüd koordineerib, et millised andmeid ja kuidas vaja läheb ja kuidas neid saab koguda. Eks, siit oli veel üks jätkuküsimus edasi, et kas kuidagi see andmete parem kättesaadavus võiks olla seotud ka selle uue statistika seaduse eelnõu
rakendumisega või et kas nagu sinna mingil määral saab see ka nagu sisse minna, et ma ei tea, kui palju see on otseselt nagu teie teada, aga et kas see ei, võiks nagu aidata seda kättesaadavust. Ma ei oska seda kommenteerida praegu, jah. Võibolla hüppaks ikkoraks hoopis teise teemasse, et ettekande kestel oli ka jutt sellest, eriti just ühistranspordi kontekstis, et neid sihtmäärasid ei ole tegelikult saavutatud ja soovitakse, et see veerand oleks, ma saan, kui ma õigesti mäletan, et veerand reisidest tehtakse ühistranspordiga, et see on seal kuskil 20 peal ja eriti just pandeemia veel omakorda mõjutas seda, et kui palju te saite arvestada nüüd selle pandeemia mõjudega selle kava koostamisel ja ekstra suunata siis ka ressursse selleks, et noh, just teades seda langust, mis nüüd seoses pandeemiaga ühistranspordi juures tuli, teades seda langust, et kui palju te suutsite oma arengukava sisu kohendada? Ei, väga mitte kusjuures, jah, et see ikkagi, noh, ei osanud nagu öelda, et kas sellest pandeemiast tulevad nüüd sellised muutused, mis nagu jäävadki või on see nagu ajutiste mõjudega. Et no, ausalt öeldes jah, et me ei arvestanud väga selle pandeemia mõjuga. Et meil arutasime küll seda, et millised need pikaajalised mõjud on ja edasi, aga no, et need järeldused olekski olnud meil sellised noh, ekspertinnangu põhised, et me ei osanud seda küll kuhugi nagu niimoodi sisestada, et sellest oleks saanud kuidagi kvantitatiivselt mingisugust. Kiire täpsemalt läbi ka, et neid mõjusid ka pikema perioodi jooksul tegelikult saaks hinnata andmepõhiselt. No meil on üks see tulemusaruandluse vorm, on see kõige formaalsem tase, et iga aasta me avaldame seal avaliku tulemusaruande, mis siis käib juhtkomisjonist läbi ja juhtkomisjon annab oma hinnangu ja see läheb siis nagu soovitusena siis ministrile ja valitsusele, et kus me hetkel oleme ja kus on see puudujääk ja kus peaks tegema paremini. Et see on see formaalne protsess, et muidugi me nagu jooksvalt seirame, et nagu ma näiteks vaatan seda liikumisviiside jaotust, siis ja praegu see kodus töötamise osakaal on eks ju natukene tõusnud kõikides noh, sissetuleku kvartiilides, et noh, et siin ongi näha, et kuigi noh, et just kui vaatame, et ühistranspordi osakaal nagu langeb, et siis noh, osa inimesi ikkagi sellepärast langeb, et nad ei liigu üldse, et nad on nagu kodus ja seda meil näitab ka näiteks kasvuhoonegaaside inventuur, et see ikkagi langes kokkuvõttes võrreldes 2019 aastaga, kuigi ta langes vähem, kui oli prognoositud, et prognoositi suuremat langust kasvuhoonegaasides, aga ikkagi see langust oli väiksem, et inimesed tegid ikkagi suhteliselt palju sõite, ikkagi autoga ja no, siseriiklik turism ja peljati selle ühistranspordiga käimist. No, muidugi praegu on see vastupidine küsimus, et kuivõrd nüüd selle no, sõja mõju ja praegu kütusehindade mõju, et kuivõrd me saame praegu seda nagu olukorda kasutada selleks, et kui inimesed no, lähevad ühistransporti enda nagu rahakoti mõjul või survel, et kas meil on võimalik nii kiiresti reageerida ja kuidagi seda kasutuskogemust nagu parandada, et nad no, jääksidki eks ühistransport. Et, no, see on veidi küsimärgiga. Ma olen ise skeptiline, et kas me suudame nagu nii kiiresti reageerida. Ja pakkumist vastavad siis suurendada ka ajalises dimensioonis ja nii edasi. Ja samal ajal on siis ju kõik need uued lahendused, nõuduspõhised teenused, mikromobiilsused, et kõik need ka arenevad nagu oma soodu, et alati ju riik ei saa kontrollida, mis ka, kuidas tehnoloogia areng toimub ja siin veel sügisel, kui elektrihinnad kallinevad, siis ka sellel elektril või noh, liikuvuse elektrifitseerimine, transporti elektrifitseerimine, et see on ka selline nagu küsimärgiga protsess, et millal te siis nüüd hindate, kui Fit for 55 on ka praegu käimas ja sa ütlesid, et ühel hetkel te peate selle arengukava uuesti avama enne 5 aastat siis ilmselt, et kui, milline see tänane tunne või hinnang on, et millal,
millal siis selle sisu kallal uuesti minna? No ma usun, et mitte formaalselt ikkagi juba järgmine aasta ja no, võib-olla siis ülejärgmine on see, kui see formaalselt siis seda muuta. Ja, no, ja kuidas seda muuta, et ma ikkagi usun, et kuna elekter on eks ju nii palju efektiivsem, et seal ei ole need soojuskadusid, no, siis elekter isegi kõrgemalt hindade juures on tõenäoliselt parem variant kui vedelkütused. No, ja siin juures vedelkütused lähevad ka kallimaks ja no, Fit for 55 mõju on ju ka see, et no, soovitakse vähemalt eks ju, neid aktsiiside miinimum tasemeid tõsta ja panna need sõltuma kütuse energiast ja kõigil ühetaoliselt, et ei saa enam differentseerida. No, see siis tõstab sisuliselt eks ju, kütuse hinda ja lisaks veel need heitkogustega kauplemise süsteemide mõjud. Et, no, see kõik ju näitab tegelikult seda, et vedelkütused, sisepõlemismootorid, need muutuvad nagu kulukumaks, et siin kui see elektriind natukene tõuseb, et see ei pruugi nagu halvendada elektrikonkurentsivõimet, kui vaadata puhtalt nagu rahakotist lähtuvalt. Ja nüüd meil hakkab aeg läbi saama, võib-olla viimane selline natuke provokatiivne küsimus, et millal siis Tartust Riiga saab ühe rongiga sõita? ei oska öelda, et töö kusjuures käib, jah, et siin praegu on tunne, et Eesti poolt on suurem huvi kui Läti poolt. Suur tänu. Aitäh, Age, põhjaliku arutelu ja küsimuste eest. Vaatame korra, kas meil on veel siin osalejate seas küsimusi tekkinud. Meil siin vist ei ole. Siin veebis ühtegi kätt ei ole näha. Võib-olla siis paneksime punkti selle korra loengule. Ja aitäh veel kord, Johan Peetre, väga huvitava ettekande ja kogu selle arutelu eest. Ja meie järgmine selle loengusarja virtuaalne loeng toimub juba järgmisel teisipäeval. Ootame siis kõiki uuesti osalema. Aitäh teile! Kena päeva! Suur tänu!